His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show me every day. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Takulandirani, abale ndi alongo, pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lachisanu pa 2 September mchaka chino cha 2022. Mpingo wathu watipasa mawu woti tigawane pa nsembe ya misa ya lero komanso pa mapemphero. Mawu oyamba alero akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto, mutu wa 4, ndime ya 1 kulekeza 5. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, Luka mutu wa 5, ndime ya 33 kulekeza 39. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gracious Makande kuchokera mu Diocese ya Zomba. Tiyeni abale, tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Anthu ena adawuza Yesu kuti, "Ophunzira a Yohane amasala zakudya kawirikawiri nkumapemphera, chimodzimodzinso ophunzira a Afarisi, koma ophunzira anu amangodya ndi kumwa." Yesu adati, "Kani anzake amkwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka. Koma idzafika nthawi pamene adzawachosera mkwatiyo, pamenepo ndiye azidzasala zakudya." Yesu adawapheranso fanizo, adati, "Munthu sang'amba chigamba ku chovala chatsopano nkuchisokerera pa chovala chakale, chifukwa akatero waononga chovala chatsopanocho, ndipo chigamba chatsopanocho sichidzayenerana ndi chovala chakale chija. Ndiponso munthu sathira vinyo watsopano m'matumba achikopa akale, chifukwa akatero vinyo watsopanoyo amaphulitsa matumba aja. Choncho vinyoyo adzatayika, matumbawo nkutha ntchito. Koma vinyo watsopano amamuthira m'matumba atsopano. Ndipo munthu akalawa vinyo wakale, watsopano sangamufune. Pajatu amati, 'Wakale ndiye vinyo cha iye.'" Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Lero Lachisanu pa 2 September, inuyo ndine, pamawu amene mpingo watipasa, ndimafuna kuzera mawu oyamba tigawane mawuwa ndi funso ili lonena kuti, "Mukundiweruza ngati ndinu ndani? Oweruza ndi Mulungu." Ndibwerezenso, mutu wa ulaliki wa lero ndi funso: "Mukundiweruza ngati ndinu ndani?" Paulo mkalata yake kwa Akorinto akunena kuti ndife antchito, ndife akapitawo osamala zinsinsi za Mulungu, ndipo chofunika nchakuti tikhale anthu okhulupirika. Paulo akupitiriza kunena kuti, "Ndilibe kanthu kondisusa mu mtima mwanga, komatu ichi si chisimikizo chakuti ndine wolungama." Ndiye Paulo akuti, "Motero musamaweruziretu munthu aliyense Ambuye asanabwere. Ndibwerezenso pamenepo, musamaweruziretu munthu aliyense Ambuye asanabwere. Nchifukwa chake ndikunena kuti mutu wa ulaliki wathu lero ndikunena kuti mukundiweruza ngati ndinu ndani? Mutati muyang'anisise, mwina pena pake mutha kundivomereza kunena kuti anthufe timakhala busy kuweruzana siku ndi siku, kuweruza anzathu. Ndiye Paulo akuti ayi, Ambuye ndiye azatiunika, chifukwa Ambuye azaunika zobisika mumdima nazaulula maganizo a m'mitima mwathu. Funso ndi limenelo, mukundiweruza ngati ndinu ndani? Mukuwaweruziranji awo, ndipo inu mukuwaweruza ngati ndinu ndani? Ambiri ife, ndibwerezanso, ndife majaji, tasanduka majaji opereka chigamulo tisanamvenso ngakhale mbali ya anthu onse awiri, odandaula ndi odandaulidwa. Timafulumira kupereka chigamulo mwina titangomva mbali imodzi yokha. Koma tisamayiwale kuti kufulumira kukadandaula sizitanthauza kuti ndiwe wabwino. Kufulumira kupita ku koti, kufulumira kumang'ala kwa mfumu, sizikutanthauza kuti ndiwe osalakwa. Nthawi zina zimapezeka kuti munthu wosumiridwa ndi kukawinanso mlandu, kukapezeka kuti ndiye wosatani, wosalakwa. Miseche yambiri imakhala yoweruza ena kuti ndi anthu olakwa. Funso, nanga inuyo? Ena timakhala busy kuweruza anzathu, amene uja ndi hule. Ndiye funso kumati, nanga inuyo ndi ndani? Iye uja ndi hule, chabwino, koma inuyo ndinu ndani? Amene uja ndi wakuba, eh? Funso nkumati, anakuberani chani? Atakufunsani kuti ndinakuberani chani, mumuyankha kuti chani? Mukanena kuti iye uja ndi wakuba, nanga inuyo? Inu si wakuba? Ah, amene uja ndi mfiti. Funso nkumati, muli ndi umboni kapena munakumana napo ndiye ku ufitiko? Munamba mwakumana naye ndipo muli ndi umboni kuti mukanene kuti iye ndi mfiti? Ena nkumati iye ayi, amene uja ndi wamwano, okay, amene uja ndi wonyada, amene uja ndi wozikonda. Nanga inuyo ndinu wotani? Amene uja anangoona kukhala sistere, ah, amene uja anangoona kukhala wansembe, anangoona kukhala mtumiki wa Mulungu. Oh, koma mukanakhala inuyo, inu ndinu ndani? Mukundiweruza ngati ndinu ndani? Mukumuweruza iyeyo ngati ndinu ndani? Paulo akunena kuti musaweruziretu munthu aliyense Ambuye asanabwere. Oweruza ndi Mulungu, osati inuyo, osati ineyo ayi. Ena akunena kuti amene uja sanayenera kukhala president, koma iweyo ndiyo ukanayenera kukhala president. Ngati ukanika kuwetatu abakha pakhomo pako, ndiye dziko lonseli la Malawi ukanasamala anthu? Ena akuti ayi, amene uja sanayenera kupasidwa udindo umenewo, koma akanakupasani inu eti? Ndiye funso ndi limeneli, mukuweruza ngati ndinu ndani? Paulo akuti musaweruziretu munthu aliyense, chifukwa oweruza ndi Mulungu. Koma pambali pena ndakhala pansi phee, ndikumanena kuti kodi mawu alerowa, maka mawu oyambawo, ndiye kuti akufuna kutipasa mphamvu yoti tizichita zosayenera? Ayi abale, mawu alero Sikuti akutipasa mphamvu kapena kutipasa matama kapena kutipasa chilimbikiso choti tizichita zinthu zosayenera, ayi. Ndibwerezenso, ndikuti ayi, koma kuti aliyense payekha akuyenera kuziunguza, self examination, muzione nokha, chifukwa pena anthu akamatidandaula zimakhala zoona. Kuti ngati anthu akunena kuti amene uja ndi hule, mwina adi akunena zoona kuti ndinu ndani? Ndinu hule. Amene uja ndi wakuba, mwina nkutheka ndithu ndi zoona kuti ndinu ndani? Ndinu wakuba. Amene uja ndi mfiti, mwina nkutheka ndithu kuti inuyo ndi ndani? Ndi mfiti. Amene uja ndi wamwano, nkutheka chilipo chimene anthu aona mwa inu chimene akunena kuti ndinu wachani? Wamwano. Amene uja ndi wonyada, nkutheka. Pajatu akuluakulu animo amanena kuti galu wamkota sakandira pachabe. Nkutheka anthu akamanena zimenezo chilipo chimene akuziwayo cha inuyo. Amene uja ndi wozikonda, amene uja ndi wankhanza, amene uja ndi wa corruption, amene uja ndi wozimva, amene uja ndi wozifira. Mwina ngati anthu akunena kuti ndinu wa corruption, muzifunse, nchifukwa chani anthu akunena kuti ndinu wa corruption? Mwina chilipo. Simunayenera kukhala mtsogoleri, ngati anthu akunena zimenezo, mwina muzifunse kuti chifukwa chani anthu akunena zimenezo, sinayenera kukhala mtsogoleri? Mwina chilipo. Mukuyenera kuziweruzanso nokha, ndipo nthawi yomweyo mukaziweruza, ndikaziweruza, tikaziweruza tokha, tikuyenera nthawi yomweyo tisinthe, tisinthe. Tipemphere. Ambuye, mutithandize kupewa kupereka chigamulo pa moyo wa anzathu, kuwaweruza anzathu kuti ngoyipa, ngosayenera, koma tiziyamba taona moyo wathu ndi kukonza moyo wathuwo kuti ukhale moyo wokukomerani inu, wokomeranso anzathu. Amen. Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life.